Mój ulubiony sprzęt kuchenny. Przed świętami wielkanocnymi i Bożego Narodzenia dałam wam na Facebooka 2 przepisy. Jeden na kiszenie żuru, a drugi na kiszenie borszczu. Tak jak oglądam coś w telewizji, to już się staram głos w reklamach wyłączyć, ale nic mi tam nie podnosi ciśnienia, jak właśnie przed tymi świętami reklamowanie żuru albo barszczu w tytce. Ludzie, to jest niemożliwe, że idzie takie cosik wymyśleć. Do bącloka sypiemy 3 łyżki żytniej mąki rozrobionej z wodą i solą. Zalewamy wodą, ciepiemy 1 ząbek czosnku, skórka chleba i to się kisi 3 dni. I to jest żurek. Dla kogoś to jest zgniły, to iść do sklepu i tam już różne firmy taki gotowy żurek we flaszkach plastikowych, a więc nie jest to ciężkie, produkują. Czyli z tytki, no kobieto, co tak ważysz, to się trochę zastanów, co temu twojemu chopu na prostata i na te jego jelita robisz. A barszcz jest jeszcze prościej. Pokroić buraki ubrane ze skóry, surowe, zalać wodą osoloną, dodać czosnek i skórka chleba. Za 3 dni, 4 zimą, mocie ta woda, to jest ten barszcz ukiszony. I jak ktoś ma problemy z krwią, że ma niedobór hemoglobiny, jak ma problemy z trawieniem, a witaminoza, to może pić. Kto wymyślił stytki? To jest niemożliwe. No weźcie się, opamiętajcie. Posłuchajcie, Ślązoczki, kierowom radzi, jak za pierwy było. Smacznego wam życzę.